ini tidak terlalu care, tidak banyak orang yang, atau dengan kata lain banyak bisa dikatakan banyak orang yang apatis dengan DPMUI. Nah, untuk menjawab permasalahan itu oleh karenanya saya mengusung nilai komunikatif di mana DPMUI ke depan harus bisa lebih dekat, mendekatkan diri kepada publik, khususnya saya yang mewakili FH nanti harus sering turun ke FH menjaring aspirasi-aspirasi yang ada di FH sendiri agar teman-teman yang ada di FOI merasakan ada kehadiran DPMUI sebagai perwakilannya di DPM sana. Nah, selain itu untuk mendekatkan diri kepada sivitas mahasiswa yang ada di FH, saya mengusung ada di situ, kalau abang lihat di program kerja yang diusung ada satu kerja yang baru yaitu aksi rabuan. Apa sih aksi rabuan? Nah, banyak teman-teman yang di FH ini juga nggak tahu apa yang dikerjain oleh DPR gitu loh. Banyak yang apatis itu juga nggak tahu mereka ngapain, nggak tahu peraturan DPR itu apa. Nah, di aksi rabuan itu saya membuat program setiap hari Rabu kita memberikan edukasi kepada teman-teman seperti memberikan fakta, tahukah kamu peraturan nomor sekian itu apa, peraturan tentang BEM, apa tugas-tugasnya BEM, apa wewenang BEM, apa tugasnya DPR, seperti itu. Itu salah satu cara untuk mendekatkan diri dari DPR kepada masa yang ada di EPA, khususnya karena saya mewakili EPA seperti itu, Bang. Nah, setelah nanti ada harapan saya, setelah ada rasa dekat, adanya komunikasi yang intens antara anggota DPM dengan yang konstituen yang diwakili, itu terbangun hubungan yang erat sehingga nanti ketika di tahun-tahun yang akan datang kita juga nggak lagi kesulitan mencari sumber daya yang menggantikan, karena mereka udah tahu apa aja sih DPM ini dan udah selama ini udah merasakan kedekatan seperti itu. Baik, mungkin di sini kelihatannya masih sangat normatif ya. Saya minta dong konkretnya seperti apa gitu, maksudnya kayak mendekatkan kita gitu, misalnya menjaring aspirasi itu seperti apa gitu, misalnya kayak tadi setiap hari Rabu. Nah itu Fadlan mau ngapain misalnya setiap hari Rabu selama setahun buka stand gitu, bahwasanya selamat datang gitu, saya perwakilan, saya mau, itu gimana konkretnya? Nah, kalau yang aksi Rabuan itu kita setiap hari Rabu itu membuat postingan di media-media sosial, di share pada teman-teman ataupun video grafis yang menarik untuk dilihat biar banyak agar dapat banyak teman-teman yang melihat apa itu sebenarnya DPR, apa aja kerjanya. Dan bisa juga untuk yang aspirasi itu nanti untuk menampung aspirasi teman-teman yang di FH, karena selama ini mungkin kemarin cerita-cerita sama anggota DPM yang tahun ini, aspirasi dari fakultas ini banyak yang hanya ditampung dari rapat dengar pendapat dan dengan adanya Legiun Legislatif United yang dengan ketua-ketua lembaga yang di fakultas dan lembaga eksekutifnya seperti itu. Nah, memang kalau ini kembali lagi kemarin berbicara mengenai sumber daya manusia, seyogianya DPM ini bisa langsung turun ke masa konstituen yang diwakili untuk menampung aspirasinya, tapi kemarin itu kembali lagi masalah sumber daya, karena sumber daya juga terbatas, hanya ada beberapa orang, oleh karenanya lebih bisa kalau kemarin itu penampungan aspirasi itu dilakukan dengan bertanya kepada ketua lembaga eksekutif yang di fakultas dan lembaga legislatif sebagai representasi dari konstitusinya yang ada di fakultas. Nah, untuk tahun ke depan saya menginginkan agar aspirasi itu tidak lagi hanya dilakukan dengan cara seperti itu, tapi juga kita turun langsung, itu bisa dengan membuat stand penampungan aspirasi secara berkala, karena di bulan Januari di program kerja ini sudah saya ada tadi buat, yaitu dengan aspirasi mahasiswa. Jadi di situ nanti kita buka stand, teman-teman bisa memberikan aspirasinya untuk dapat ditampung dalam